E mai tei faʻarahi atu i rauaʻe ra i roto i tā tātou mau upoʻo parau, e fāriʻi mai tātou i teie nei tā tātou manihini ʻo Mehiata Riʻariʻa, ʻoia te purotu nō Tahiti, nō te matahiti i maʻiri atu. Mehiata, ʻia ora na. E māuruuru paʻi, māuruuru iā ʻoe i te fāriʻiraʻa i teie nei tītauraʻa nā mātou. ʻUa hiʻo mai nei tāua i teie nei hōhoʻa nō niʻa i te mau tītiʻaraʻa mātāmua o te mau purotu, tē mau ra iā ʻoe te matahiti i maʻiri aʻe nei, tō ʻoe faʻaoraraʻa i roto i teie nei hiʻopoʻaraʻa, mea huru taiā? E hiʻo ra atu vau te hōhoʻa tāviri nō teie tītiʻaraʻa pōtiʻi, haʻamanaʻo atu ra vau i te matahiti i maʻiri aʻe nei, haere atu vau tāʻu tītiʻaraʻa, mea maitaʻi roa, e ʻua ora maitaʻi vau tāʻu tītiʻaraʻa, ʻua haere e piti tītiʻaraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻaore rā te matahiti Nō teie rā matahiti hōʻē. Hōʻē tītiʻaraʻa. Mea tāʻu nehenehe parau, ʻua maitaʻi tāʻu tītiʻaraʻa. E aha te vāhi fifi, te mau uiuiraʻa o tei tuʻuhia mai i mua i tō ʻoe aro e te mau mero nō te tōmite hiʻopoʻa? E haere mai te mau pōtiʻi i te tītiʻaraʻa, e nō te tāpaʻo tā rātou iʻoa, e patapata atoʻa te hōhoʻa, e rave rātou tā rātou mētera, faito tā rātou mētera, e uiui atoʻa i niʻa iho tā rātou mau manaʻo, tā rātou tiʻaraʻa, tē vai ra te tahi mau tamāhine, haere rātou te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te tahi haere rā, e rave rātou te ʻohipa, e nōʻu rā, tāʻu mea mataʻu, e ʻere, e nehenehe, e ʻere mataʻu. ʻUa mātau vau haere terā mau ʻohipa, ʻua haere vau i te matahiti 2012, inaha ʻaita vau e tae i te hopeʻa nō te mea ʻua reva vau i te fenua Farāni nō te faʻaoti e roaʻa mai tāʻu parau tūʻite. I muri aʻe i teie nei hiʻopoʻaraʻa, tupu atu ai te māʻitiraʻa, i tā ʻoe hiʻoraʻa, tei hea te vāhi fifi aʻe, te hiʻopoʻaraʻa mātāmua, ʻaore rā te taime māʻitiraʻa i te purotu nō Tahiti? Tāʻu manaʻo te pō māʻitiraʻa purotu, nō te mea mea rahi taʻata haere mai hiʻo mātaʻitaʻi iā ʻoe, taʻahi i niʻa iho i te tahua, mea riʻariʻa atoʻa. E aha te mea o tā ʻoe tāpeʻa mai i te roaraʻa o te matahiti i rāterehia mai e tātou, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa purotu nō Tahiti, e aha te mea faufaʻa o tā ʻoe i tāpeʻa mai? ʻUa ora maitaʻi vau tāʻu puroturaʻa nō Tahiti, e tāʻu e nehenehe e tāpeʻa, terā hoʻi, terā pō, māʻitiraʻa atu vau e riroraʻa mai ʻoe e purotu nō Tahiti. Aniraʻa hopeʻa iā ʻoe, mea pāhono poto noa mai, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, nō niʻa i te, nō te mea ʻua riro teie mahana ei mahana nō te vahine. E aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa i te huru o te vahine māʻohi? Nā mua roa, mea maitaʻi roa terā faʻanahoraʻa, e ʻōroʻa teie mahana nō te vahine, tāʻu e nehenehe parau, te mau vahine māʻohi, mea itoito roa rātou te mau tau, nō te mea e ʻitehia rātou i roto i te mau māʻitiraʻa, e nehenehe rātou māʻiti, e nehenehe atoʻa rātou, e rave atoʻa rātou te ʻohipa te mau tau. Māuruuru maitaʻi, e Mehiata, nō teie mau pāhonoraʻa, e māuruuru ā iā ʻoe i te fāriʻiraʻa i teie nei tītauraʻa.